Hallo? No, no, no. Ja, to jest łączne, no. To jaki stan? Dobra, byliśmy przy tej chacie, tak? A więc ja to odpalił może. Czy YouTube? Dwotrix dołączył do YouTube'a? There's a door inside. Ja, git. Seems empty. Let's go. Someone lives here. Aha. To niezły trap. Where are we? This is... Mael! Ej, coś... Strasznie się tekstury deszczują, coś dziwnie. Pozamykane? Nie, w których znajdźka jest pewnie. O, siema. Czy to złudzenie? Mael? No, żyję sobie. Gustav? Are you real?
Well, you sure smell real enough. No, I don't. I'm sorry. I thought that you... On the beach, I saw you and I couldn't, I'm sorry. I'm so sorry. I should have, I should have come for you and It's okay. It's okay. I was worried. Made it. Póki scena nie skończy, ja coś czuję, że ta terapia jest dalej. How did you end up here? I don't know. It's all a blur. I remember everyone at the beach. Then I woke up here. With him. He's been helping me a lot. He reinforced all my pictos. What is he? I'm not sure. He doesn't really talk. Wygląda jak... ten nieumarły z Baldura. It's quite different from the Nevrons. Mierniej, marniej. Dobra, jakie ty masz itemy? Ale jakie ona ma umiejki? No ja nie wiem w co pójść po nie wiem. Po rapierze rozumiem, że raczej zwinność, co? Niskie obrażenia od ognia, nadaje ładunki płonięcia, okej, spoko. Namarkowanych. To na pewno. Chyba tyle. How did you find me? There was a message at the indigo tree. Do you know who left it? A message? Maybe. No. I don't know. Jakichś charakterystycznych punktów na obrazach, ale jakoś nie mogę sobie przypominać tych rzeczy. To nie wypuści mnie? Kustosz. Kustosz miodowy, normalnie tako. Again. We just trained earlier. All right. But this time I have backup. A storm is coming.
umiejętności małe zmieniają postawę bojową, postawę defensywnej, postawę ofensywną. Okej. Gustav, don't die! Take him down. A storm is coming. I raczej nie doprowadzi do tego, że wirtuozerską ofensywną otrzymać cały czas, tylko od razu ją zużyć. That was fun, but I think we've had enough training today. You could come with us if you like. If that's a yes. Nawet czy ty wylewelowałaś? Ale masz 5. Ja bym poleciał tak. Tu chcę trzymać. Tu też chcę trzymać. Czekaj, bo chyba nie pisałem mnie jak. To jest ok. We should go to the manor and maybe learn something. Yeah, or we could get back to the indigo tree. Neko's usually here. I wonder where. Is that a Chestrel? Stop that, you big hairy Ashen? brush face. Can't you see they're human? Neko's a bit dramatic, but if you're nice, Neko will trade you lots of useful items for Oh. Krona. Handlerzy. Były napisy, ale nie rozumiem totalnie nic. Perhaps the grandest in the SKA exist too. Are there more Jestrels like you? I'd love to meet them. Neko, you silly scruff. Their village is not far from here. Oh, really? Lune, I know. Don't have time for detours. yeah, we need to get to the Patras. The Panthers?
Necrosa de Marina. Ruslo, pero no arriba. There's another sea between here and the Paintress. Noko, as the best gestural merchant ever, I bet you know a solution, yeah? Come on, you broomhead, I know you know. Brunhead, brun, insulté. Bello, gratuito, verdade. Tengo 1900 santuari. Arboroso battle, gonna me say. Well, I guess you'll get to meet more Gestrels. Dawaj tę masę. No ty nic nie masz. For those who come after. No me lo surce mayor. Bezprodność. A mogę jeszcze zawalczyć? A, nie muszę. Każdy ma ten sam item? E. A tak podstawowy. Podstawa by się to przydało, bo on dużo do tego ulta ma. Także chciałby doprowadzić, nie? These dead Nevrons. Who could have done this? Guess. So you didn't just get an action. Guess we found 68's boat. There's a path through the boat. That anchor doesn't look mermaid. Take him down.
Przez to, że ten kursor czasami znika, to jest... No, ty wspomnisz. Chroma is flowing. A był jakikolwiek perk pod wrażenia antybiałów? Brace yourselves. A storm is coming. You do. O, jeszcze ty jesteś. Dawaj, expa. Gdybym wiedział, to bym się nie leczył. Czy jest możliwe, że każda postać ma inne okno na ten? Na kontrę? Wątpię, ale... No nie mogę wyczuć tego ataku jednego. It's forging something. So they have intelligence. Nie zdążyłem. Lightning, strike! Ungagged! Mam coś... O.
No tak wyglądają te ataki, że... Nie wiem, czy on faktycznie atakuje, czy... Jest fajna. Dwie ręki na myszce nie miałem. An advantage. Nie wiem, jak zrobić Gustała dalej. No, jest pod zwinność, ale ja go zaraz pod siłę walę pól. This will be useful. Ja chcę to wyekwipować tylko po to, by było blokowane w Interesting. przyszłości. Są takie walki na bajerach? Może. Chroma is flowing. Finesse and grace. Danger! I'll do it. Finesse and grace.
Kurde, tak wszystko czyszczę, to nie wiem, czy to się do końca będzie opłacało. Ale nie, chyba jest ok. On me. Watch this stuff. Ready to carry. Dobra, nie czuję tego. Mogę tylko na sobie od nowa? Okej. A storm is coming. Ice shatter. Gustav, don't die. Nie. Dobra. Tu od nowa. Second wind. A storm is coming. Tutaj uzdrawiające. Finesse and grace. Ready to evade. We can use that. Kurde, cały czas ten kolor luminy albo ten generator chromy i tak cały czas w kółko zdobywam to. We can use O, that. dobra. Przepraszam. An advantage. Ja nie wiem, czy tego powinienem teraz już użyć. Jednak to jakoś pozbierać na przykład 4. gościa w lobby, bo sądząc po tym, ile tu jest miejsca, to raczej będzie. Kurde, ich jest 3. Dobra, powoli. Chroma is flowing. Gustav, don't die. Aj. Asgard. Masz ponięcie, ty masz ponięcie. Ciebie chyba chcemy, co?
Dziękuję. A storm is coming. Nie zbicie słon. Lightning. Strike. Gustav, don't die! Dodge Sam. Careful, Mike. Mogłem użyć... A, kurde. No i dobra, no tu nie jestem przecież karany za jedną turę więcej. Już optymalizuję w głowie sobie. Great. Nie wyszła źle ta walka w ogóle. Parker? W takiej grze? Interesting. Expedition 68, Elodie. It's a miracle any of us survived. We were caught in the maelstrom and flung from wave to wave. We lost the moon and the stars, condemned to a never-ending darkness of punishing rain and raging clouds. The Paintress sent a storm to overcome us. But it is we who have overcome the storm. Kim jest nowy? So many. I don't like this. Oby flaga była przed. Merde. This one is gigantic. Avoid those at all costs. Okej, czyli niebocik. Take him down. Finesse and grace. On hapeków nie dostaje w ogóle.
lies. Shatter. Careful, Maya. Ja nie chcę najpierw zmiany ofensywnej, a potem dopiero Persji? Perse? Duzi gardy, bo mam wrażenie, że tu zaraz coś się stanie. On me. I'm better. I can do it. Precise strike. Not giving up. Ja mu nic nie zadaję. For those who come after. Chcę jeszcze raz uzdrowić ją, czy nie? Dobra. Naprawdę moim łupem są włosy? You can use that.
Mam wrażenie, że tę spinaczkę mogliby zastąpić jednak tym hakiem, bo na tak kurczę jest... O, po fladze pójdę. Po fladze próbuję. Masz strasznie cienką obronę. Ja szukam czegoś w postawie defensywnej. O. Myślę nad tym healem, ale kurde, nie wiem. Skrzeszenie, żeby kamieni nie zużywać? This building has a certain melancholy beauty. A lone outpost of humanity nestled in the Take him down. A storm is coming. Rune, watch out! Anja! Grace on me! A storm is coming. Bronisz czegoś? To możliwe. No chyba na. Dawaj exp. I'm ready! Nie wiem, cię nie zauważyłem. Chciałem wrócić.
był jednak An jakiś advantage. energetyczny? W sensie PA mi przywraca. Nice. Yeah. Ice. Shatter. I'm ready. Take him down. Tą koleżkę. Thanks. On me. Danger. Zastanawiam się, czy ten drop jest randomowy? Na zasadzie dropu z MMOS-a i mobów? Czy itemy są przypisane pod konkretną walkę? Jest stały lód. Nie wiem. Na pierwszym playthrough trochę ciężko to powiedzieć. Kto jeszcze żyje? Mam jeszcze żyje. A. Take him down. Let us stain them. Dodge this back. Nie umiem tego skontrolować, a? I'm ready. Trafiłem w stający cel. We can use that. Jest strzałem swobodnym zwiększa obrażenia od ataku podstawowego 50 na jedną turę. Mnie tak strzela mocniej. Ustawem. A, dobra, to o to chodzi. Wczoraj nie mogłem zrozumieć, ale chyba byłem zmęczony, bo nie używam barwników.
Ale dobra, może są. Dobra, i jak dotknę flagi, to oni się odrodzą, czy nie? Strasznie szybko się tu ekspie, nie wiem. Już tak... Resetujecie. I okej, odradzają się. Czyli jest delikatny grind fest możliwy. No to mamy pozbierane. Flaga obok flagi. Może to jest po to, by save'a zrobić i jest tu boss. O, no to tak wygląda trochę. No ale to JRPG. Pytanie, czy arena, która wygląda jak faktycznie arena z bossem, jest tutaj takim sygnałem do walki. Nie dotykaj go. Niech se rośnie. Watch out! You alright? It only attacked when... It's coming! Full stop. No i po co ci to było? Ja go chcę po prostu zaatakować. Tu będzie prawdopodobnie nadanie płonięcia. My sword is death. Storm is coming. Tak, nie mam. Dodge Gustav. Kiedy ja mam niby to zrobić? O co chodzi? Chyba, że to nie jest... Ale to wygląda, jakby to była fala.
Take him down. A storm is coming. Take cover! Shields now! Nie, to jest... nie do... Hurts. do przeskoczenia, czy o co chodzi? Nie wiem o co chodzi. Ani unikiem, ani... Danger! You can do it. Nie da się, no nie da się. Nie wiem jak to skontrolować. Na pewno się da jakoś, ale... Dobra, we. To skipa. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Już w różnych momentach próbuję. Ready to evade. Henry!
ready. Let me paint death! Precise strike! A storm is coming. Anka! Anka! O Jezu, ochrona, zapomniałem. I'll do it. Not looking good. On me. A było zaatakować Lunę! Aaaa! Jakbym nie leczył, to bym za... Ach, nie warto leczyć, no. Trzeba bić. Ork bić. No trzeba bić, no. Harriet! Dobra, kiedy on już jest tak w połowie tego lotu, wtedy jakoś tak trzeba. I'm ready. Nice. Well, those will come off.
Ten Lightning Strike to taki kurde trochę scam. Let's spill some ink. Harry! Let us sting. Not looking good. My sword is death. A storm is coming. Not giving up. Precise strike. Danger! Not looking good. Let's push forward. Brilliant light. Let's finish this. No biety. I can do it. Flames. On me. Gustav, wait! Dobrze, dobrze. Peaceful. As long as we don't touch the Lunę flowers. ogarnia. Yeah, let's not get too sentimental. It's still a painter's creation. Putain! Zostaw go, debilu! Damn, Maya, what was that? It felt familiar somehow. Gustav, we won't understand what's going on if we kill everything that moves. Look, a red tree. The Gestrel village must be ahead. You know what Neverons are capable of. She'll be fine.
She'll be fine. Czekaj, ona powiedziała, żeby dała się znajoma. A co jeśli malarka po prostu... zamienia ciała ludzkie na gestrale i tak dalej. Still too far. Being out here isn't what I expected. As expected. Hey. You okay? Death out here's not like death in Lumiere, is it? I thought I was used to losing people. I've have a foster child, right? But not like that. On the beach. That man. Yeah. Yeah, I know. Nevrons we were prepared for, but not. And now we've finally found other survivors, and it's... You know, that's the insidious thing about the Gamage. It's predictable, almost gentle. It makes Lumiere complacent and accepting, but... The Gamage is equally violent than death. Death is just as final. Ciekawi mnie, jak tam jest z Nightmares. przestępczością, Yeah, me too. jeśli chodzi o Lumiere. No bo ostatecznie, no, I want you to run. jeżeli chodzi o takie zabicie dla dobra materialnego, to tam nie ma co zabijać, bo i tak każdy tam umrze dość We młodo. can't face him. You see him, you run. Only if you do the same. Oh, I'm running as soon as I see a strand of white hair, trust me. You won't even see me, I'm running so fast. Oh, please, you're an old man. I can outrun you any day. Yeah, right. There was a time when 30 was young, you know. Sure. Surprised to find you here. I hope we can trust him. Well, at least we can upgrade our Pictos. Powal. Od obrony?
Ja to założyłem. To będzie większe, bo mamy dużo tych katalizatorów. Nawet nie wiem, czy nie jeszcze raz. Ale to wytworny, pomaga. Told you Jestrels. You did not. Well, I thought it. How did the Gestrels? I'm not sure. I can't wait to talk. Been a long time since I've seen you play. A Gestral village. Yeah. I still can't believe they exist. I mean, what other fairy tales are real? This is ultimately a war of information. There's still too much we don't understand. Where the paintress comes from? Why she does what she does? Who is she? 70 years and we still barely know anything. And the man on the beach. Yeah, too many unknowns. But if we take down the paintress, at least that gives future generations a chance to unravel the mystery. You seem better than before. Yeah. Holding it together. Shock's worn off. A bit. We can't bring anyone back. But I thought we can keep their spirit alive by pushing forward. And at least there's 3 of us now. The mission hasn't changed. Tomorrow comes. Tomorrow comes. Co na cutscenkach?
those who come after. Did Noko tell you anything more about the village, other than red trees everywhere? Noko's not great with specifics. We'll just have to think like Gestrels then. No chyba tu. Tam jest jeden z czerwonymi drzewami, ale bardziej różowymi. They must have some sort of Barany. trail leading to the village. Wait, I hear something. It might be Nevrons. Be careful, okay? A storm is coming. Feel the burn! Get ready. Nie da się.
Gdyby jakaś kontra Well, that will wyszła. help. We can use that. Zapominasz, że masz dziurę w głowie. Oho. Wow. That's a lot of dead Nevrons. Who did? I don't see I any. think they mean us. They must be Jestrels. They're cute, but they're idiots. Oh. Oh, fuck. Hey, hey, we're not Nevrons! Gustav, don't die! Gustav, don't die! Not giving up. Let's push forward. My sword is death. Nic. Ready to evade. I'll do it. Przecież on mnie słyszał. Danger! No, klikłem.
Dodge, Gustav. I'll do it. Not looking good. Let's push forward. Lightning, strike! Jezu, kurde, na błyskawicy. Brace yourselves. No. I kamera bardziej już bejtuje niż ten faktycznie cios. On me. Dobra, mogę powtórzyć walkę? Not giving up. Spill some ink. From fire. Dodge, Gustav. Don't worry. We don't want to hurt you, Patat. Noko sent us. Kapatate, o te noko te kepate? O, hati noko ke parka debe sakapatate. If you guide us to your village, Lero maricor. Ok, dil. Pero que mi bosa kapatat. Ni sugama bi de virageo. Guide us to your village and maybe he'll make you something better. Wait, what are you? Cheri saka kipo? Trust me. I hate liars. Ok, dil. Gama vive, leko gami sakapatat. Y gomi haro putu. You're better with gesturals than humans. They're less complicated. To chyba jest na Mael, nie? Nie.
A? Ale nie ma żywiołu. Ale ma lepszą moc. A ja i tak na żywiołach aż tak mocno nie polegam. Tylko zwinność. A, weź. Ma 5 zwinności. To samo co w obronie. Well, that will help. 1000 chromy, tak no? A oni nie powinni mi pomagać ostatecznie? Vale, look out! On guard! Gustav, don't die! Danger! Raziej. O, od witalności. Brace yourselves. Tam był taki kurde.
Nice. Teraz cię niszczę. To jest zagadka logiczna. Nic więcej. My sword is death. Take him down. Take him down. Wcześnie. Feel the burn. Take him down. Raz, dwa, trzy. Take him down. Gustav, don't die. Nie mam tur. Let us stay. My sword is death. Take him down. Nice. Udało się nastakowanie tego ognia ostatecznie. Ty, a ja nie miałem tam światła przynieść jednemu czajnikowi? To nie wiem, o co chodziło.
Nie szedłem ostatecznie. Nie? Ta. Oj, dawaj wioskę. A storm is coming. Let's dance. On guard. Aha. Tam po prostu na rondzie. To These things are fascinating. How do they even stand? Perfect. we. Nie wiem, taka muzyka delikatnie z latynoskiego serialu, delikatnie. This place is confusing. They built it to make their village harder to find. Zombie alerte! Zombie alerte! Ultimate weapono! Kawał, mano! Bogi, bogi! Ultimate sakapatate! Bogobo, fighto! Odi! Loku, loku! They sound like kids. We must be getting close to the village. Engarde! What you do? Vade, vade! Ultimate creaciono! Kinda looks the same as all the others. Ale ma armaty na tarczy. Invisible. Si mi non si chiama invisibile. Hey, don't get cocky, Maya. Look at its equipment. That looks a lot more dangerous than the others. No, seriously. Let's spill some ink. Żeby tak... O kurde, kursor mi wychodzi poza ekran.
my... Defenso activado. Feel the burn. Lune, watch out! Strike! Brace yourself. That hurts. Finesse and grace. Flames, rain. Take him down. Hurry! Brilliant light. The expedition's not over. Down! Get ready. For those who come off, Let the ink flow. Feel the burn. get ready. I won't disappoint. Please, fine. Okay. Hit me, paint, this! Not looking good. Sorry, I failed. Let's start. I'm ready.
him down. Get ready. Jakiego cię? Dobra. Nie poszło tak źle. Ale kurde, te 3 z rzędu uniknięte. Spoko. Dumny z siebie jestem. Ale kurde, przynajmniej było tak łatwo uniknąć czegoś, a nie byłem gotowy. Garbage! Millo buono! Chef sa milluppe kamattive! Chef, Gorga! Lumma via faitori! Kottara chestral kamivori o pinna! Gorga femikola nissu! Pukki! Zostaw sznupek. Zostaw. Zostaw. We can use that. Większe obrażenia, czy... A, atakowanie ogłuszonych celów. Myślałem, że na ogłuszenie. Na ogłuszenie to bym przyjął bardzo. Dobrze. An advantage. perfect. Mam wrażenie, że ona w ogóle nie leveluje. Boli mnie to. No nie, chcę tego heala, mass heala. Bez kitu, oni są pędzlami przecież. It's really a village of Jestrals. They seem better at surviving than humans. I guess intelligence is not a prerequisite for survival on the continent. Now to find the chief's house. Chyba tam. Probably the biggest one. Omigelisa viva. A te grinda vit monito. Tu savo. Okiniga e. Omigeli saki potura. Komau. Wila fosse rito kuro.
Omikira sevu. Okiniga e egawiro. Kumu omikira sevu. Chyba chcę, nie? Take him down. No co jest? For those who come after. Mam wrażenie, że czasami ta postać nie reaguje totalnie. Second. Co prawda, patrz! Yuroto salampe. Zwinności znowu. Może go przymaluję. Co to jest za broń, ty? Egawiruku. Kito. Egawiruku ni pomike. Prindavik monitor ni wa. Hawakdarla Quararip Ka Karimo Quararimo Tolo Ka Karimo Chestrallo Chestrallo Limontol Wallock Ita kato. Duszę alfa. O Miguel Sara aqui. O Miguel. Allez, va. Ton hélico. Była ręka. Oh, donc Bonnie back et tout. Oh, le gros qui on Marie là. Oh, ni soge gawilo. Et so kid. Ah, bah, mais, c'est.
Oho. Jezus. Oh, ah, molto più va che da con... Oh, putain, oh. Dammi, ragazzi. E so chido. Tu la fosofna, ma oui, la fosse... Ah, tu le... Oh, le occhi, oh, ma io... D'accord? Oh, do boni baki. Ah, lo komono seto gawa? Skinia z akwenem, grzyby, by zrobić lepszy proch. Spoko. Gaoba kakiko mao. Naru pokira. Ate grindavi. Wira fosse rito kurova. Okiniga e ega wiru kumiko mikera seru. Nie da się jakoś zawalczyć na tej arenie? Komawi. Umawila. Fosse rito. Pomikera. Wira fosse rito kurova maki put. Ega wiru kumi pomi kurova. Luki tominalu. Wira fosse rito kurova. Ega wiru kumi pomi kurova. Ega wiru kumi pomi kera seru. Komawi. Wira fosse rito kurova. Luka. Umawila. Ega wiru kumi pomi kera. Potkę byś sprzedł. Coś. Galo parfait. Gestralo. Ege paspa. Emomina. Ivek. Ega. Noko. Morto. Yuroto salampe. Pomikera. Pomikera se. Luki tominalu. Dobra, chodźmy do Chief House'u, co? Tak szukam bardziej też w handlarzach, ale wątpię, żeby tu coś więcej było. Ale tak... Chodzę sobie między tymi lokacjami i tak wyczuwam... No okej, mam znaleźć te grzyby. W końcu faktycznie coś, jakiś sidequest, ale... Ale tak czuję, że tu jakoś nie warto nie chodzić od punktu do punktu. Palito de warrior. It wasn't that strong. Naru. Jesteś Gororito bot. Dumba kaka. There are so many questions. We need to get to the Paintress. Noko said you could help us cross the sea. Humano. No Pinkoring. to jest też ten... To jest ta mechanika jednak JRPG-ów też. Taka delikatna nowelka. Ale... No ja nie jestem fanem tego. Dumba kaka expeditiono. Katumatuma. Gororito bot. A white-haired man destroyed it. Surimoto pliva. You know him?
Io sono villaggio. Quella foserito. Blofo. Ok. Sono vivo bota. Nima Cuba. Rico eske koranisoga mawatero. So SKA exists. Kimotira. Eskero fotupokis kinikako warrior litoga. Why? Eskie tira rofo. Upo eskiere ume eskie kimabano fomige. Amikiza irresponsibile. We already defeated your. Ki. Ma rito tesakima regian del tournamento. Surimoto priva. Aiko. Zam zam. Herodura. Tomo de arena. Luki to me stranger. The stranger? Dumba kakai malito de warrior. Naru. Uki tube mi respect. Lead the way. Powodzenia. Okej, kim ty jesteś? Gustaw chyba, no. Dobra, trzeba poznać, kiedy tu hita sprzedać. Próbuję kontrolować to cały czas, nie unikać. Take him down. Down. Gustaw ma taki lifestyle. Ciężko go będzie tak pobić po prostu, nie? Take him down. To wcześniej, to o ile. Jak leci, kurde, z góry. Dobra, nie byłem przygotowany. Trzech i czwarta, nie? Miało być. Take him down.
Ja sobie zmniejszyłem poziom trudności jakoś niechcący, czy... Naprawdę jest tak klacze. Ale wcześniej to mnie one-shotowali, jakoś mam wrażenie, dziwnie to skalowane jest. Now, Baka Kiko Bao, destroy it, Saka Patato, Adoration, save us Ranger. Halo? No to jest zapam. Wait, that's... Sia? What? How? You guys? You're alive! I thought I was the only one left. I knew you were resourceful. How did you get here? E umano, Saraki Potura Kimasano, Kimano Faito, Rona Faito Kenobi. They're expecting a bit of a show. Shall we? Take him down. For those who come after.
Jestem. Mówiłem, że będzie 4. członek załogi i była, nie wiem, jakoś tak kurde łatwo na tej arenie. Coś jest wyskalowanego źle. Well, that wasn't so bad. Yeah, it really just felt like beating old people. So it wasn't so bad. Am I one of those old people? One day, I hope. Hey, how'd you end up here? Oh, after the beach, I ended up in an odd yellow forest, not too far from here. I może oni Nevrons. nie zabijają ich do końca, przynajmniej niektórych, tylko teleportują. What about you? Well, I woke up next to a waterfall and... We can talk later. Let's get back to Golga. No time to lose. Nie! Mam srad. Nowa broń jest. To jest ta moja nowa broń? Nie. Tak? Ale gówno. Chyba, że pik to. Masz randomować na razie. Olympian champion! Now, get out of my way! The password is get out of my way. Very just. Es que en este rico passportito coranisu. Thank you. Io sono vivo tu. Gestural positivity is... Mira forte. Rico femi coranisu. Thanks, chef. Surimoto priva. Nopko. Taką hita za 2 koła dostałem. Ojcowskiego. Nie ma Kuba. Czekaj, bo ja bym wrócił do tego spalna z początku. Bo też gestra, ale nie wiem. O boj! Jakie ty masz te temy? Zacznijmy od tego. Zwinność.
Nie spojrzałem. Bo jeszcze 2 punkty z potrzeby. A jest szybka podróż, czy... Nie, tutaj nie ma. Dobra, lecimy tego statku. Ja nie wiem, czy nie będę kończył. Trochę krócej. No kurde, jeszcze spam muszę wyjść. Pogadać w chacie. Ja widzę hazard. Kirasevu, uirokumu. Kisubano po. Luki tome. Brindavik monitorwa. Kiedy trafiam, mam 50% szans na zadanie o 100% więcej obrażeń. Jakie mam szanse na zadanie wyższych obrażeń w dłuższej perspektywie? Co? Jakby szanse są dalej identyczne, one nie są... Uia foserito kolonamaki. Luki tak. Znaczy, kurde, jeżeli chodzi o prawdopodobieństwo, w dłuższej perspektywie szanse na zadanie obrażeń będą mniejsze, jeżeli trafi, a wyższe, jeżeli nie trafi. Co? Pomigiri. Homo pomiki. Megawiro brinda. Okiniga komanu forte. No, dlatego właśnie o to... Pomigiri sakaraki pul. I pierwsza odpowiedź. Yuroto salampe. Gdzie to jest? Great. Jeżeli masz 50% szans i nie trafisz, to prawdopodobieństwo tego, że nie trafisz kolejnej jest chyba mniejszy. Ale ogólnie procent szans jest dalej taki sam, więc... On nie może iść spać, on idzie zaraz. O nie, on nie może być zmęczony, on musi iść. No, widzę jak jest zmęczony. Dobra. Aha. Siedzenie go przebodźcowuje. Nopko! Gdzie jest wyjście stąd? Hobito. Banana sita. Oh. Co? No.
Ja chcę się dostać tylko do statku. O, idealnie. Dobra, dawaj cutscenki. For those who come after. Jak tam kac? Co? You okay? You've been quiet since we left the village. Yeah, sorry. Just bad memories. Wanna talk about it? No. No. I'm glad you're here. I would never abandon a member of Aquafarm 3. Aquafarm 3. Aquafarm 3. That was so long ago. You and Sophie were inseparable on that project. Yeah, we were. That was a good project. It fed so many neighborhoods at once. Kind of nostalgic thinking back. We really thought we were making a difference. Hey, we're still making a difference. Yes. Of course. Yeah. Noko's quite obsessed with your arm. Your apprentices would be... Yeah, they'd be. Well, they did a great job designing your... Well, when life gives you. Yeah, it's not like. Jak on utracił rękę? Ktoś mi na to odpowie? Believe it. I lost hope after a while. What was your plan if we hadn't? Be a gestural champion until you got my. Well, it... Gdzie jest... Moda. Zaraz. Idziemy. Zaraz idziemy. The gestuals and everything. The tales are true. Do you feel something? To jest to. Siema. Dobra, czy tu ostatecznie wyjdzie to, że bohaterowie biorą i się zmieniają w tych psów złych? To jest właśnie zła wersja Mael, a Gustaw to ten stary Gustaw? Tak właśnie będzie? Tak właśnie będzie? No kusi, kusi. Alicia, I told you to stay home. It's not good for you to see this. Yes. Yes, I understand. It's her fault. Wow, She doesn't even know it. But you Bani mi dałeś. be here. What are you talking about? What's my fault? What is this? You should never have come. You're only going to make things worse for everyone. Now take your friends and go home. Let them spend their final year in peace. This is your only warning.
I can't wait to see. Maya? Hey. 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 It was him. I saw him. The white-haired man and this woman. What are you talking about? Mael, breathe. Slow down. What did you see? Think carefully. Every detail could be important. Zastanawiałem, czy będziecie rozglądać, czy nie. He said we need to Co go. ukradłeś? Oddawaj to. It's my fault. And that I'm gonna make things worse for everyone. You were all frozen. I couldn't. I couldn't. It was a nightmare. It's okay. What else? You said there was a woman. Nate, maybe later. And she had a mask. And I know this is hard, but I need you to focus, okay? Czy to nie była malarka ostatecznie? Fresh. Luna, Nie wiem. ask her tomorrow. Listen to me. You're safe. Do you understand? It's over. Znaczy, nie wiem, no. Nie, dla niej to jest... No i tak wszystko się rozwiąże pewnie dopiero pod koniec. No i tak zadawanie pytań... Feeling better? Yeah. We can debrief along the way. Let's head east to Eskier's Nest. Ale chyba o to chodzi właśnie w tym koncepcie, że dostajesz dużo pytań na start. Dobra, dawaj do tej łódki. Ale kurde, no ja nie chcę puszować. Ale muszę iść. Grzyby w ogóle tu są. To nie grzyby. No grzyby. Dobra. Kończę. No, muszę skończyć. Czy to tutaj? Ty jesteś Eski? 니 속에 굴라포소f 나벨. 기사로포 게나 어그린다다 비고로 돌보님 바켓토로. W jakiejś jaskini przy akwenie. Dobra, tu do flagi. Go słychać cały czas. To jest ten mikrofon na tej samej częstotliwości ustawionej. Co jego wycie! Inaczej. Idę nim na krótko. Wracam. To się drzesz. Albo kończę. Bo trzeba jeszcze ogarnąć chatę. Ajo.